Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi kasá su eks kasá a fayesé i awor mi kasá ke bai duna nos yu muhé e nòmber di su eks kasá. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Ami ku mi kasá nos ta huntu kaba ya pa seis aña, di kual tres aña komo frei i tres aña komo kasá. Nos ta sperando nos promé beibi huntu. Nos yun di dos no tin niun yu ainda, dus e beibi aki ta bai ta nos tur dos su promé beibi. Aunke henter e embaraso aki mester tar algu di alegria i di biba e eksperensia nobonan ku nos tur dos ta den dje aki, tin algu ku tin lunanan kaba pasando i ku tin mi hopi inkomodo ku henter e situashon. Promé ku ami i mi kasá a konosé otro, mi kasá tabata kasá ku su promé frei ku tabata yama Emilia. Emilia a muri na un edat hopi yòn. 21 aña pa ta mas eksakto. Nan a kuminsá frei for di den nan adolesensia i kasa manera nan a kumpli mayoria di edat. Semper mi kasá tabata papia mi di Emilia ku rèspèt i kariño. I ounke mi tabata sa ku tabata un herida hopi profundo p'e, mi a pensa ku apesar di tur kos, mi kasá tòg a logra move on i duna e morto di Emilia un lugá spesial den su kurason. Nunka mi no tabata tin problema ku mi kasá ta kòrda riba Emilia, paso di mes tabata su promé amor i un morto di un ser kerí hamas lo bo por lubidá. Mi kasá asta a keda den kontakto ku e mayornan di Emilia i de bes en kuando e tabata komuniká ku nan buska nan drechi. Mi no tabatin problema ku esei tampoko pasobra ya, e personanan ei tambe a pèrdè nan yu i pa mi semper mi a mira e akto di mi kasá ei komo algu hopi amabel di su parti, dor di de bes en kuando buska drechi di su eks suegronan. Seis siman pasá mi kasá a bisa mi algu ku a laga mi keda bastante konfundí. El a bisa mi ku si nos baby ta un mucha muhé, e kier pa nos yam'é Emilia òf Ana, pasobra esei tabata e nòmbernan di su eks kasá. El a splika mi ku duna un yu muhé di dje un di e nòmbernan di su eks kasá tabata un promesa ku el a hasi i e kier a kumpli ku e promesa ei, di kual ta un forma pa e honra su eks kasá defuntu. Na promé instante mi a pensa ku e tabata djis un wega, pero segun e silensio ku a reina i su ekspreshon di kara, mi a bin realisá ku e no tabata bezig ta hasiendo ningun wega i ku di bèrdat e tabata kompletamente serio tokante di e tema. Ami na mi turno, mi a bira splik'é na un manera hopi trankil ku mi no tabata sinti mi kómodo ku e situashon aki i ku pa ami e ta hopi straño pa nos bai yama nos yu, si e ta un mucha muhé, e nòmber di e muhé ku e tabata stima promé ku mi, un muhé ku e ta idealisá ainda pasobra el a muri muchu trempan. Mi kasá a keda wak mi kompletamente sorprendí, komo si fuera e no tabata komprondé dikon mi ta asina kontra ku e situashon i ku henter e asuntu tin mi hopi molestiá. Pero el a laga e kos einan pasobra e no tabata ke alterá mi den mi estado. Un siman a pasa i e no a toka e tema atrobe. Dus ami di tur kos lo tabata duidelijk ku ami no ta eens ku su propuesta. Algun dia despues di e un siman ku a pasa ei, mi kasá a bolbe start e tópiko. El a insistí i bisa mi ku e ta bai ta firme tokante di duna nos yu e nòmber di su kasá defuntu pasobra ta algu ku e tabata deseá desesperadamente i ku e nòmber di su kasá defuntu lo bai paresé di un manera òf otro riba e akta di nasementu di nos yu, sea komo e promé nòmber, sino por lo ménos komo e nòmber di meimei. Ora el a kaba di trese su punto dilanti atrobe, el a bisa mi ku ta un persona yalurso lo nenga un gesto asina signifikante. Mi a purba splik'é kon e lo sinti su mes si ta ami tabata esun ku kier a duna nos yu hòmber e nòmber di un eks defuntu di mi ku mi tabata stima ainda. El a bira kontestá mi, Mi lo aseptá esaki pasobra mortonan no ta un kompetensha. E frase ei a hasi mi hopi doló, no solamente pasobra el a trivialisá loke mi tabata sinti, pero pasobra e tabata zona manera un konfeshon, komo si fuera e tabata atmití ku e tabata stima su kasá defuntu infinitamente ainda, pero ku e tabata solamente ku mi pasobra Emilia no t'ei mas. Dianan a bolbe pasa i el a bolbe trese e tema dilanti, insistiendo ku su deseo tabata algu emoshonal i simbóliko. Pero, pa ami, no tabata trata solamente di e nòmber mas, pero di loke e tabata representá, e presensia konstante di un hende ku nunka mi a konosé, pero ku aparentemente mi kasá tin sintimentu amoroso p'e ainda. Mirando ku mi a keda para riba mi punto ku mi no ta di akuerdo, mi kasá a bai konta su ruman muhé tur kos. I awor mi kuñá a kuminsá manda mi mensahenan bisando ku solamente un muhé inmaduro lo ta yalurs riba un eks ku ta morto kaba. Ora mi a puntra mi kasá dikon el a kompartí loke ta pasando entre nos ku su ruman muhé, el a bisa mi ku e mester a desaugá su mes pasobra mi tabata aktua basta irashonal i kruel kuné. Ami ke djis pas pa mi por disfrutá di mi embaraso sin sinti ku mi ta kompetí ku un fantasma. Mi no ke yama nos yu muhé ningun di e nòmbernan di su eks. Mi no ke kòrda riba dje kada bes ku mi bisa nòmber di nos yu. Pero awor mi ta sinti ku tur hende ta husga mi pa no kumpli ku mi kasá su deseo, komo si fuera mi tabata un muhé egoista. Ègt mi no sa kon pa solushoná e kos aki i pa yega na un akuerdo ku mi kasá. Na e momentunan aki, mi deseo ta pa nos yu ta un mucha hòmber ya tur e kos aki ta keda tras di lomba.